Salam jumpa man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Semangatta guna terus berjuang, guna ngikuti perpulungen jabu-jabu tep-tep mingguna, te aku la pernah urak, sebab sieteh tujuanta erkiniteken. Mari dage sibenaken perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda, alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 221. Pesikaplah ukurta, adi ndahi Dibata, ukur si sermu si lit bas kita, endeskenlah man baNa. Ban Ia si mereken pengadil, makana kita dorek minter kelin. Di Yesuslah si ban man temanta, e tentu malem kel ateta. Pesalanglah pusuhta, adi nembah man baNa. Pusuh si kulu, si ndong kelisah, totokenlah ku Ia. Ban Ia si mereken pengadil, makana kita dorek minter kelin. Di Yesuslah si ban man temanta, e tentu malem kel ateta. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Kam Tuhan, si enggo nikapken kegeluhen si rasa lalap man kami. Ngataken bujur kami, i bas Kam numpak-numpak perdalanen kegeluhen kami. Ngataken bujur kami, i bas kesehaten, keriahen ukur, ras si nasa lit, si lit i bas kami, tek kami enda rehna i bas Tuhan nari. Bapa, i bas berngi enda enggo pulung kami kerina ras anggota jabu kami. Ngerana Kam arah kemahenNdu, arah perpulungen jabu-jabu enda, gelah tuhu-tuhu meteguh kiniteken kami, i bas kami ngikutken Kam. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi palas renungenta, Kata Dibata si jadi palas renungen perpulungen jabu-jabunta i bas wari si sendah, ibuat i bas kitab 1 Timotius 6 ayat 11 seh 14, bagenda katana. Tapi kam, o suruh-suruhen Dibata, tadingkenlah si enda ndai kerina. Usahakenlah ndalanken si ngena ate Dibata, tutus ersembah man baNa, tetap ernalem ku Ia, cidahken keleng atendu, megenggeng dingen lemah lembut. Erlumbalah asa gegehndu i bas perlumban kiniteken, guna ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu man gunandu. Sebab guna kegeluhen si e me maka ipilih Dibata kam, asum iakukenndu kinitekenndu i lebe-lebe nterem saksi. I lebe-lebe Dibata si mereken kegeluhen man si nasa lit, bage pe i lebe-lebe Kristus Jesus, si erbahanca pengakun si tuhu-tuhu i lebe-lebe Pontius Pilatus, kukataken man bandu, gelah ikutkenlah pedah-pedah e, dingen jagalah gelah tetap bersih dingen la ceda seh ku wari Tuhanta Yesus Kristus reh pedua kaliken. Tema perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda, erlumbalah asa gegehndu. Perpulungen ni Tuhan, kita nggeluh selaku kalak Kristen, labo hanya tujuanta nggeluh gelahna lit temanta i doni enda. Labo sekedar lit temanta berbagi rasa dalam situasi suka dan duka. Labo hanya sekedar gelah kita dat bagin i bas dahin-dahin diakonia gerejanta. Tapi lebih asa si e, kita nggeluh selaku kalak Kristen, lit tujuanta terbelinen. Tujuan si utama kal, e me ndatken kegeluhen si rasa lalap, keselamaten. Adina sibanding-bandingken perpulungen ni Tuhan, nggeluh i bas tengah-tengah doni enda, labo ndekah. Aminna pe melala sigejapken kenikmaten-kenikmaten nggeluh i bas tengah-tengah doni enda, tapi si enda kentisik ngenca. Sedekah-dekahna kita nggeluh i doni enda mungkin seh 100 tahun, tapi lit nge kegeluhen terdekahen, kegeluhen terindahen, lebih indah, e me kegeluhen si rasa lalap. Ras e me tujuanta selaku kalak Kristen. E maka i bas bahan perpulungen jabu-jabunta berngi enda, Paulus pe mereken pengelayasi man anak rohanina Timotius. Timotius yang masih muda melayani di tengah-tengah jemaat Efesus. I bas pelayanen Timotius melala kal tantangen-tantangen, melala kal ujian-ujian, percuban-percuban si erbahanca banci saja Timotius talu. E maka arah surat penggembalaan enda, Paulus tuhu-tuhu mereken pengelayasi pergegeh man Timotius. Nina Paulus i bas bahan renungenta sekali enda, lit dua hal. Si pertama lebe, ayat 11 ikataken Paulus man Timotius, "O suruh-suruhen Dibata." Paulus mpegegehi Timotius, menyadarkan Timotius, bage pe kita kalak Kristen, kerna status kita. Status kita selaku suruh-suruhen Dibata, hamba Tuhan, utusan Tuhan, duta Tuhan. Selaku suruh-suruhen, selaku hamba, selaku duta Tuhan i bas doni enda. Labo hanya suruh-suruhen dalam arti pendeta, pertua, diaken, tetapi suruh-suruhen kalak Kristen e kerina e me suruh-suruhen. Enda banci sidah rikutken dua kitab 1 Petrus 2 ayat 9. Kerina enda kita suruh-suruhen, statusta e me suruh-suruhen Dibata, hamba Tuhan. Sebagai suruh-suruhen Tuhan, sebagai hamba Allah, kita punya standar hidup. Standar hidup selaku suruh-suruhen Dibata ikataken i bas renungenta enda, pedauhlah i bas kita nari biak-biak si jahat. Biak si jahat labo model suruh-suruhen. Pedauh i bas kita nari biak perguak si mabai kalak si deban papak. Biak perguak enda labo biak suruh-suruhen. Pertua-tuaken pe harus ipedauh i bas kita nari. Biak perubat-rubat, sisalah-salahen, bage pe rangap nandangi duit. Jadi biak-biak enda kerina enda sangat dekat dengan kehidupan kita. Rusur kal enda kita celus i bas biak-biak enda ndai kerina. E maka Paulus ngataken selaku suruh-suruhen Dibata, pedauh enda ndai kerina, itu standar hamba Allah. Enca ipedauh enda ndai kerina, e maka usahakenlah erdalan, usahakenlah nggeluh i bas kegeluhen si ngena ate Dibata. Suruh-suruhen Dibata harus memiliki karakter yang ideal, karakter yang menyerupai Allah kita. Me labo mungkin sekalak suruh-suruhen raja la iusihna biak raja. Tidak mungkin. Selaku suruh-suruhen Dibata harus memang ngusih biak-biak Dibata. E maka usahakenlah nggeluh i bas kegeluhen si ngena ate Dibata. Kegeluhen si tetap ernalem ku Ia. Aminna pe melala kiniseran selaku suruh-suruhen Dibata, kita megenggeng ernalem man Tuhan. Lit i bas kita biak tutus ersembah man Dibata. Ersembah man Dibata la hanya sekedar ketika kita selera, ketika kita mood, ketika situasi mendukung. Tapi selaku suruh-suruhen Dibata, kita harus tutus dalam keadaan apapun setia ersembah man Dibata. Bage pe tetap kita ncidahken kekelengen. Iya, sebab Allah kita adalah kasih. E maka biakta pe, anak-anakna, suruh-suruhenna harus memiliki kasih. Erkeleng ate nandangi kalak si deban. Bage pe megenggeng ras lemah lembut. Jadi enda me ikataken Paulus si usahaken enda kerina lit i bas kegeluhenta. Alangkah memalukan ketika kita disebut sebagai suruh-suruhen Tuhan. Kita disebut sebagai hamba Tuhan, duta Tuhan. Tapi biak-biak si icidahken kita la biak-biak Dibata. Sangat memalukan. Bahkan nama Tuhan pe tercurna. Bage kam, suruh-suruhen Dibata ningen. Tapi sitik pe la teridah i bas ia biak-biak Dibata ning kalak. E maka, arah renungenta enda, kata Dibata ngataken, usahaken. Usahaken e berarti lit i je perjuangen. Lit i je kesadaren siapa kita. Si peduaken perpulungen ni Tuhan, nina Paulus man Timotius, "Posisikenlah dirindu selaku kalak si sangana erlumba." Uga kin kalak si erlumba, enda megati kal si idah i bas kegeluhenta kalak si ngikutken, kalak si ikut i bas perlumban. Sada lebe si la banci lang e me latihen. Adina ateta menang i bas perlumban, perlumban kai pe harus lit i je latihan. Bage pe adina ateta kita jadi pemenang, sebab kita, kalak Kristen, adalah orang-orang yang diposisikan pada posisi perlombaan iman. E maka, adina menang ateta i bas perlomban e, harus latihan, latihan rohani. Sekalak si ersura-sura ngikuti perlumban lomba lari. Adina medem lalap dahinna, man medem, man medem, dia tidak akan bisa menjadi pemenang. Demikian juga perlombaan iman. Adina la kin lit latihan iman, kita tidak akan bisa menjadi pemenang. Kai latihan iman? Kai latihenta gelah banci kita jadi pemenang i bas perlombaan? Latih dirinta untuk selalu setia mendengar firman Tuhan. Latih diri kita untuk selalu setia menggumuli firman Tuhan. Itu yang membuat otot-otot rohani kita menjadi kuat. E makana latihan rohani si debanna e me melakukan kebaikan, ikut di dalam pelayanan-pelayanan, ikut di dalam pekerjaan-pekerjaan pemberitaan Injil, ikut di dalam pekerjaan-pekerjaan diakonia. E si erbahanca makana kita megegeh secara iman. Tidak bisa kita katakan, "Aku kan rajin baca firman lima kali satu hari paling tidak. Tapi kalau untuk pelayanan aku nggak usah adalah. Cukuplah aku mendoakan kalian." Ya, sikap berdoa membaca firman baik. Tetapi latihan kita tidak sempurna tanpa ikut melatih diri kita di dalam pelayanan. E maka, kalak si atena ngikuti perlumban, si peduaken si harus lit i bas ia, e me mengesampingkan setiap godaan dan fokus kepada tujuan. Adina sinen pe i bas arena pertandingen ntah pe perlumban, kai pe sifatna perlumban e, pasti ada godaan-godaan. Misalna, nterem je penonton, lit ka nge ia melemparkan kata-kata yang mematahkan semangat. Iya, lit ka nge orang-orang yang berusaha mengalihkan perhatian kita ke garis finish, gelahna ku ia iperdiateken. Iya. Adina kita la fokus kepada tujuan, kita tidak akan bisa menang. E maka, selaku kalak Kristen si sangana erlumba i bas perlumban kiniteken, kita mengesampingkan semua godaan-godaan. Daya tarik dunia hebat. Tawaran-tawaran dunia sungguh membius dan memberikan kenikmatan. Tetapi mari kita sadar, ketika mata kita, telinga kita, hati kita, kita berikan kepada dunia, kita sulit fokus berlari kepada tujuan. Ras si peteluken perpulungen ni Tuhan, kalak si sangana erlumba, ia mpekeri gegehna, mpekeri pemetehna, mpekeri talentana guna ngayaki kemenangen e. Iya. Nggak mungkin orang yang sedang mengikuti perlombaan vokal solo, dia mengeluarkan suara fals. Tetapi dia akan berusaha mengeluarkan suara terbaik yang dia miliki. Dia akan menghabiskan segala potensi yang dia punya, talenta, pemeteh, teori-teori, pengetahuan yang sudah dia miliki, dia akan keluarkan di saat di dalam perlombaan. E maka, kalak si sangana erlumba mpekeri gegeh, pemeteh, talenta ras kengasupenna guna ngayaki kemenangen. Kemenangen kai? Setiap perlumbaan akan ada hadiah. Akan ada tropi kemenangan. Perlombaan iman juga seperti itu. Kita akan mendapatkan hadiah. Kita akan mendapatkan piala. Dan hadiah yang akan kita dapatkan melebihi apa pun di dunia ini. Hadiah yang akan kita dapatkan, e me kegeluhen si rasa lalap. Garis finish pasti akan datang. Wari Tuhan pasti akan datang. Sebagai orang, sebagai pemenang, kita akan mendapatkan piala kemenangan, yaitu kehidupan yang kekal. Dan itulah tujuan iman kita. Jadi, si jadi perenungen man banta perpulungen ni Tuhan, sedalam apakah orientasi ataupun tujuan hidup kita untuk mendapatkan kehidupan yang kekal? Enda perlu. E maka, sebagai ngawan ni perpulungen Tuhan, sebagai warga gereja GBKP, sipakeilah kerina sumber dayanta, SDM-ta, gelahna tuhu-tuhu megegeh kita i bas perlumban kiniteken, ras sidatken kemenangen si tuhu-tuhu. Kemenangen si rehna i bas Dibata nari, e me kegeluhen si rasa lalap, si pekeri potensinta. Mulai kita sebagai ngawan perpulungen, si pekeri gegehta, ola tanggung-tanggungi. Ola tertaren-taren. Si pekeri. Apalagi, jangan sekali-sekali kita menganggap enteng. Tujuan hidup kita bukanlah dunia ini, tapi kegeluhen si rasa lalap. E maka sipake kerina potensi-potensinta guna ndatken kegeluhen si rasa lalap e. Enda teridah i bas tengah-tengah pelayanen gerejanta. Ketika gereja memanggil kita untuk mewujudkan potensi yang kita punya, ola setengah ukur, siberiken full. Ketika kita memiliki talenta sebagai pengajar, jangan setengah hati, mengajarlah dengan sepenuh hati. Ketika Tuhan mempercayakan kita, lit talenta man banta guna memimpin, pakailah talenta e, pakailah sumber daya e, mengajar alu tutus, seh maka nterem kalak banci sibaba ndatken kegeluhen si rasa lalap. Sebab fungsi pemimpin e me mempengaruhi orang lain. Mungkin lit potensi i bas kita guna nampati kalak si deban, guna mpenahangi baban kalak si deban. Ola rayo-ayo, ola tertaren-taren, sipakailah potensi e, gelah kita pe jadi pemenang, kalak si deban pe jadi pemenang. Jadi perpulungen ni Tuhan, mari sungguh-sungguhlah kita di dalam pertandingan iman, sekali pe melala godaan-godaan, sekali pe melala daya pikat dunia. Tetapi fokuslah kita kepada piala kemenangan. Lit pengalaman sewaktu acara 17-en i daerah Tanah Karo. Iya, panitia erbahan perlumban, e me lomba lari. Nterem masyarakat mengikuti perlomban enda ndai. E maka hampir ku bas garis finish enggo teridah kandidat-kandidat pemenang. Lit iidah enggo i je telu kandidat pemenang ndai si memang jarakna enggo rapat kal ku bas garis finish. Teluna enda sangat berkompetitif. E makana lit sekalak si ikut i bas perlumban enda ndai, sadar ia posisina berada di nomor 3. E maka rukur ia, "Kai kubahan gelahna aku leben seh ku bas garis finish?" atena. E maka icekuhna koncangna, lit i bas kalung imitasi yang disepuh emas. E maka ibenterkenna ku lebe. Peserta si ndai enggo i bas urutan terdepan menjelang garis finish enda ndai, idahna emas ah ndai. Mis itatapna. Secara spontan, sok-sok ia itangkapna. Bage pe si nomor 2 ndai, mis ia ngadi kiam, ibuatna atena emas ah ndai. E maka si nomor 3 ndai mis kiam ku garis finish, ia me si jadi pemenang. Kai ateta si kataken kita arah ilustrasi enda ndai? Enggo bas kita keselamaten e. Enggo seh kita, hampir kita seh ku bas garis finish. Tetapi ketika kita tidak kuat menghadapi godaan, bagi kalak si erlumba enda ndai, kerangapen e mis muncul i bas ia. Ih, emas kel atena, ntah galangen nge kari enda pe asangken hadiah si isikapken bupati ndai atena, mis engka ia sok-sok buatna. Ternyata itu hanya imitasi dan dia sudah kalah di dalam perlombaan. Seindah-indahnya tawaran dunia, itu hanyalah imitasi. Yang murni adalah hidup kekal yang disediakan Tuhan bagi kita. E maka perpulungen ni Tuhan, marilah kita terus erlumba asa gegeh pemetehta, ola si tanggung-tanggungi, si pekeri gegehta, gelah si dat mahkota, piala kemenangen. Tuhan si masu-masu kita kerina. Mari ras kita ertoto. Toto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami. KataNdu si mabai kami, gelah kami tuhu-tuhu megegeh erlumba, berjuang guna ndatken piala kemenangen, e me kegeluhen si rasa lalap. KataNdu enda mengingatkan kami kembali akan tujuan hidup kami selaku anak-anak Tuhan, e me guna ndatken kegeluhen si rasa lalap. Alu bage Bapa, pegegehi kami salu kataNdu. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 420. Asa gegeh ras kengasupen kami nehken persembahen, endesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen Tuhan ipermuliaken. Mbue tuhu aloken kami pasu-pasuNdu, o Tuhan, delengNdu igejapken kami, Kam kap si negu kami. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen Tuhan ipermuliaken. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, arah persembahen pengataken bujur kami si enggo ipepulung kami i bas keluarga kami nari. AlokenNdu Tuhan persembahen kami. Pasu-pasu kami kerina, sada jabu. I bas kami enggo ngendesken persembahen enda pe, mbelin pengharapen kami, maka Tuhan tetap si masu-masu kegeluhen kami kerina. Tuhan si mbereken kesehaten man kami, Tuhan si mbereken rejeki man kami, bage pe kengasupen, kepentaren, guna ncibalken kegeluhen kami i bas tengah-tengah doni enda, gelah kami tuhu-tuhu jadi pemenang. Enda me pengharapen ras pertoton kami, o Bapa. Reh kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemilah salah kami, bagi nialemi kami salah kalak mbak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita. Mejuah.